gogori ana hinaholongan itu hatta tapasada tangihon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion imana ni enet sian katehismus midudua hata hapor siaun ni halak Kristen ponggol patoluhon dohot lapatana hata habadiaun ni halak Kristen au porsia di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatain namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah amen dia do lapatan ni ondo na di parhatutu rohaku do nasotar bahe naung porsia di Yesus Kristus Tuhaku manang gogoku sadiri manang mandapoton ibana yang go tunsian roha-rohaku manang sian gogoku sendiri na di jauh ton di porbaya di rahu marhite barita nauli di lehon do asini rohana patiurhon rohaku di parbadiai do rohaku jala di patok tong doau di bagasan hapor siaun nature tudos tu nabi nahen nai nuaeng tu saluhut halak Kristen na di tanon ai di jauh do nasida jala di papungu jala di patiur do rohana sida jala di parbadiai jala di patok tong do nasida di Tuhan Yesus di bagasan hapor siaun nasa seda nati gori aku ni buas do rohana manesa doksaku ganupari rodi dosa niaka dong aku na porsia dungi panguluon na doau di hari parpudi rodi nasa namate dungi lehonona do tuau doho tu nasa na porsea di Tuhan Yesus hanguluan na sora suda ima tutu situtu ido sahakna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau naumbar tu patikmi amen maredita. No
Satopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Hodo na patupaon hasesawan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak hangolongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsak kon dosa nami. Ale Tuhan sama pamati maroham di hami. Saya sapi makubasawan nami hasesawan dosa nami. Nunga di lehon ho tu hami tondimi. Lao pasadahon akan na hinokokmu. Alai maol dope jupang hasadao ni di tonga-tonga nami. Alasai mian dope todi ni portibion di ngolu nami. Imaro hadiri nama korhon parbulat-bulatan. Parbadaan, parmusuon, parsiumuhuman, dohot parperangan. Dang hibul dope rohanami manghiuton ho ale Tuhan Yesus. Narade patutoruhon dirim. Lao paluaon akka pardosa. Saya hati dakon hami do diri nami hala Kristen. Hapai saya jod huar sahi hami dongan nami. Saya jod hami manimpil sian dalan hangoluan dalah tondong hami dalan hamaguani. Jod marisuang huben hami asini rohami ali Tuhan. Tamado umomu hami alani dosa nami ini. Ale Tuhan saya pamati marohami hami. Saya hasan anu bahasa rohami. Lehon matuhami tondim na badiay asa unang ganggu rohanami di asini roham alaya sahot rohanami mahaporsyaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibyon asa upasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Ise bemanguluhan akan na pinili ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani nang mulak mangulu do jala di siamun debata do ibana mangon di hon hita. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Marede hita. Hatani debata turpu epistel di pestata sadarion tarsurat di sada Musa 40 sada ayat 37 saat 42. Dengan mahatani di rohani raja parau dohot di rohani akan naposona sudena. Dari raja parau mangor akan naposona. Tungtaga dungi di raja parau matu si Joseph dung di pabotohon debata tuho sudenai dang adong jolma na upatas marroha jalan na upistar sian hok sana tuho makasu guru do aku ni na raja parau mamadok si Joseph idama nungoh pasaha tuho sandok tanomi siron. Ido sahatna martua doakan atu mangion hatani debata jalan nau pewsa. Amen. Marede hita. Roha
taha tidak kon maha porsiao tai songena sina tidak kon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabian si Anton di porbadia andorang suabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua toru udung di tanom namula mongolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lauhunlu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo nasu hatu dosani disima ibana paimal sogo tu tanaon manguhumi halak nama ngolu namate au porsia di ton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan nasora sudah amin. Tapi kema ede puji-pujian sian kor Gloria diuduti kor Cantate Domina.
Tapi ge mati ting masa di minggu ta. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Goar Minggu, Pentakosta Parjolo, 10 Mei 2024. Topik Minggu, Waso Nitondi Porbadia Napasadahon. Sada, ibadah paningotan Ari Hasasaor Nitondi Porbadia Pentakosta Paduahon. Huria patupahon ibadah paningotan Hari Hasasaor Nitondi Porbadia Pentakosta Paduahon. Ima di Ari Senin 20 Mei 2024 masuk pukul 10 siawib di Pangido Tuhusude ruas Asaro Mandohoti ibadahi. 2. Partangyangan wilayah. Huria naik patupahon partangyan di Bagasan Samenggion Ima. Parjolo hari Selasa 21 Mei 2024 di wilayah Sia di keluarga naik maju panjaitan almarhum Inang Maria Damai Borusiaan. B. Keluarga H panjaitan Inang Boru Pakpahan. C. Keluarga Adik Rijal Tambrin Panjaitan Inang Depi Boru Purba. D. Di keluarga Charlie Lumbang Gaol Inang Yeni Rosalina Boru Panjaitan. Waktu pukul 10 siawib 30 wib. Pukul 10 siang 30 wib. Alamat Jalan Kamakmut Raya Buntu nomor 3 RT 006 RW 004 Uren 3 Perdatam Kalibata. 2. Di hari Kamis tanggal 23 Mei 2024 di wilayah Sapulsada di keluarga Julius Tulus Pandapotan Silalahi Inang Keti Katrina Boru Pasaribu. B. Keluarga Charles Y. Sabrani Inang Lili Suryati Boru Gultum. C. Keluarga Bonar SM Storus Inang Juniarsi Boru Sinaga. Waktu pukul 10 siang 30 wib. Alamat Jalan Mursid Sia Residen nomor 9I Jalan Haji Mursid Kebagusan. Tolu. Di hari Kamis tanggal 23 Mei 2024 di wilayah 12 di keluarga Sintua Monstar Julianus Sianipar Inang Las Maria Borus Tumorang. Waktu pukul 10 siang 30 wib. Alamat Jalan RMK Pisada RT 007 RW 002 nomor Sia Jakarta Selatan. 4. Di hari Kamis tanggal 27 Mei 2024 sekaligus penghiburan di wilayah Saplonom di keluarga Hamonangan Simanjuntak almarhum Inang Tekti Madalena Boru Simbolun. Waktu pukul 10 siang 30 wib. Alamat Jalan Agung Raya 2 nomor 28 RT 00 Sia RW 007 Jakarta Selatan. Tolu. Retret Pelajar Sidi Manang Makatidakon Haporsean tahun ajaran 2020-2024. Marpadomuan ala naing sidung maparsi ajaran di Parguru Malua tahun ajaran 2020-2024. Pelajar Sidi Patupan retret ima di hari Sabtu dohut Minggu tanggal 10 walu dohut 10 siawib 2024. Nama ringanan
di MDC Hotel Gadok, Jalan Raya Pasir Muncang, kilometer 3,5, nomor 316, DK Sukamaju, Kecamatan Megamendung, Bogor, Jawa Barat. Tatangyakon ma Asadengga Mardalan Uloni. Opat, Panitia Pesta Gotilon 2024. Sada di hari Minggu sadarion 10 sia Mei 2024 dung sidung ibadah siang jam 10 WIB. Panitia patupon rapat pleno nama ringanan di SG masuk pukul 12 WIB sahat tu 10 WIB. Dipangido tu sudi panitia asaro mandahoti rapati. Titingon mah sekaligus undangan. 2. Dung sidung warta tabege mah sosialisasi sian panitia. 5. Dewan Kononia, Seksi Sekolah Minggu. Ombar tu undangan pereon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun, tim futsal Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu, lahodo mandohoti pertandingan futsal ima di Patupadi, hari Kamis, Sabtu tanggal 27 Mei, dohut tanggal 25 Mei 2024, pukul 8 WIB sampai dengan selesai. Inganan, lapangan Jet Futsal, Jalan Raden Inten. Pinginangi do tu sude ruas asa tadukung jala tatangyakon ma tim futsal Sekolah Minggu, boy manghitom pertandingan dohut denggan jala menjunjung sportivitas seksi ama. Di hari Kamis tanggal 27 Mei 2024 di Patupa seksi ama dohut Uriata sermon seksi ama. Masuk pukul 10.30 WIB maringanan di RSG. Alani dipangido tu sude ama asareta mahita mandoti ulaonon sermon seksi ama. Laos titingon ma jala undangan tu sude ama Huriata. Dewan Marturia, Seksi Sending. Seksi Sending Patupahon pertangyangan sending di hari Sabtu 25 Mei 2024 pukul 10 sia WIB. Tu pedagang pekerja terminal, kum marginal dot ruas atarjou makobasi sending asaro di acarai. Pertangyangan parjolo di Patupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Titingon ma nagabe undangan. Dewan Diakonia, Seksi Kesehatan. Seksi Kesehatan dut Prodia Pasar Minggu naing Patupahon ima seminar kesehatan na membahas taringot tu. CA serviks manang kanker serviks. Na di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 dung sidung sermon seksi perempuan nama ringanan di RSG dipangido tu ruas perempuan asaro mandoti seminari. Onom namar bagas titing paduahon naeng manjalo pasu-pasu bagason ma doklas marolop rambe sarjana psikologi anak ni amatta paidaon rambe tubuh ni inata Lesmeria Boru Sinaga, alamat Jalan TB Simatupang, RT 007, RW 00 Sada, Cilandak Timur, Jakarta Selatan, masuk wilayah 12. Anggota Jemaat AKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Dohot Orwana. Jessica Kasmintain, Siagian Sarjana Ekonomi, Boru Ni Amata, Insinyur Lukman, TP Siagian, Master Engineering, almarhum Tubuh Ninata, Insinyur Perida, Hab Boru Manalu, alamat Komplek Bina Marga Sada, Blok BB 6,
Sada RT 005 RW 00 Sada Pondok Kelapa Jakarta Timur, ruas ni GKPI Rawamangun, pamasu-masuon patupahon di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pitu, dakdanak nasorang. Di bahasa-bahasa tuatado sada dakdanak boru di hari Minggu 5 Mei 2024 di keluarga Adrian Fernando Manurung, Inang Marisa Chandra Kirana Buruta Barat, alamat Jalan Durian Barat 2, Klaster Durian, Bae Permata nomor Desada Jagakarsa Jakarta Selatan, masuk wilayah 12, Ipasdo Dakdanaki Songoni Inang Natorasna. B. Di Bagasan Tuatado sada dakdanak boru di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024 di keluarga Simon Yonatan Butar-Butar, Inang Yohana Kristina Boru Marpaung, alamat Jalan Batu Belah sada nomor sio opat D RT 0010 RW 004 keluarga Cepedak Kecamatan Jagakarsa Jakarta Selatan, masuk wilayah 10 Tolu, Ipasdo Dakdanaki Songoni Inang Natorasna. C. Di bahasa-bahasa tuatado sada dakdanak bawa di hari Sabtu tanggal 10 sada Mei 2024 di keluarga Rapson Mario Sumba Panjaitan, Inang Carolina Ingrid Dwi Arianti Boru Sigalingging, alamat Jalan Nangka Gang Lancar nomor 30 RT 00 Sada RW 006 masuk wilayah 2, Ipasdo Dakdanaki Songoni Nang Natorasna. D. Di bahasa-bahasa tuatado sada dakdanak bawa di hari Senin tanggal 10 Mei 2024 di keluarga Berlan Rubainsyah Simanehuruk, Inang Purnama Sari Pardosi, alamat Jalan Bacang nomor 05 RT 007 RW 006 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa Jakarta Selatan, masuk wilayah 2, Ipasdo Dakdanaki Songoni Nang Natorasna. E. Di bahasa-bahasa tuatado sada dakdanak bawa di hari Jumat tanggal 10 Mei 2024 di keluarga Rafael Bilsasar Hasyolan Simara Mare Sarjana Ekonomi Sarjana Hukum, Inang Rasel Geraldine Veronica Boru Napitupulu Sarjana Komunikasi, alamat Jalan Industri Kapal Dalam RT 006 RW 010 Sada Tugu Cimanggis Kota Depok, masuk wilayah 15, Ipasdo Dakdanaki Songoni Nang Natorasna. Walu Ruhut Parmahanion Dohut Pamisangon Manang RPP. Mulai Minggu Sadarion tanggal 10 Mei 2024 Pinabotohon Ima Samuel Siregar anak ni Amatta Mangaratua Siregar Halmarhum Eparita Boru Sitanggang, ruas wilayah 10 Pitu, Honaruhut Pamisangon Dohut Onaruhut Parmahanion Dohut Pamisangon Manang RPP, Siahala Marbagas Roa-Roa Dang Sian Pamotoan ni Uriatta, Sia ruas Namonding. Ni dia hari Senin 10 Mei 2024 Nunga Jumolu Moding Angelin Deborah Boru Simanjuntak, umur 34 tahun, anak ni Amatta Hamonangan Simanjuntak almarhum, Inang Tekti Madalena Boru Simbolun, alamat Jalan Agung Raya 2 nomor 2 Walu RT 00 Sia RW 007 Jakarta Selatan, masuk wilayah 10 Onom. Tatengakon ma asa tibu tarapur keluarga Namarsita ononi. T.
titing naso jinahon dohut parhepengon ni hurata boima tajaha di titing nuaeng di parade ruyata songonima titing dihita di bagasan samenggion tabagima sosialisasi sian panitia pesta gotilon. Shalom. Horas. Nahu persangapi kami amang pendeta Saur Sirait STH. Nahu hormati kami amang inang perhaladu. Suang songoni nang nahormati kami amanami inanami hianakon nami naposo bulung saluhutna. Dison au jongjong songan mewakili panitia pesta gotilon ni Huriata Hagawi Pasar Minggu tahun 2024. Songan tema ni pesta gotilota tahun 2024 tahun ima orang yang banyak mengumpulkan, orang yang mengumpulkan banyak tidak kelebihan, dan orang yang mengumpulkan sedikit tidak kekurangan. 2 Korintus ayat 15. Amang inang dan anak kami naposo bulung. Pesta gotilon yang selalu kita laksanakan setiap tahun adalah sebagai ucapan syukur atas hasil kerja yang dianugerahkan Tuhan kepada kita masing-masing anggota jemaat, dan dalam rangka memenuhi dana untuk pelaksanaan program dan kegiatan di gereja kita HKBP Pasar Minggu tahun 2024. Karena itu kami panitia Pesta Gotilon tetap bermohon minta dukungan baik secara material maupun imaterial kepada semua jemaat dari wilayah 1 sampai wilayah 17. Adapun upaya dan target yang dilakukan panitia sebagai berikut. 1. Melalui silua wilayah. Dan ini saat ini sudah sedang jalan di wilayah kita masing-masing dari wilayah 1 sampai wilayah 17. Dan dijalankan oleh masing-masing sintua. Yaitu antara lain silua uang, silua makanan, silua buah. Dan juga ada pembelian kupon berhadiah. Juga ada melalui janji iman, seperti yang sudah beberapa kali kita baca dan kita dengar di dalam sosialisasi maupun di TikTok. Yang kedua ada lelang barang yang disiapkan oleh panitia antara lain. A. Lelang buah dan makanan. B. Lelang barang, yaitu berupa songket, tas kulit, dompet kulit pria, ulos ragi hotang, dan juga kemeja etnik Batak. Di samping itu juga panitia menyiapkan pin emas berupa logam mulia buatan Antam. Yang ketiga, Amang Inang, panitia juga membuka kesempatan kepada semua jemaat jika ada yang akan memberikan barang yang akan dilelang saat hari H dengan minimal harga, yaitu standar harga toko, Rp500.000. Jenis barang yang diminta antara lain lukisan kampas, yang kedua pajangan kristal, yang ketiga tas wanita, yang keempat songket. Yang keempat, panitia menyediakan juga nasi kotak dengan harga Rp45.000. Marilah kita, Amang Inang dan anak kami Naposo, melakukan yang terbaik dengan memberikan silua atau persembahan dengan penuh sukacita sebagai tanda rasa syukur kita kepada Tuhan. Demikian Amang Inang dan anak-anak kami Naposo yang dapat kami sampaikan, dan kurang lebihnya mohon maaf.
Horas. Tabe gemai de puji-pujian sian kor inahana diuduti kor ama wilayah sada. Mare de mahita sami papunguo pilion sada ado sada be. Oh
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramuti aka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhu na. Dihamu amanginang. Ruas ni huriata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata na saor dihita di parsaorata di parningotan di hasasaor ni tod di parbadia gokne guar hiete tersurat di ulau ni apostel bidu 2 ayat saya saha rudi ayat 10 ujama dihita nange mata payuti utamanginang hasosonggop ni tod di parbadia. Jadi dung Jepang hari 50 honi Pentakoste pengumuman nasida saluhuna di sadainganan. Jadi masa matopu suara sia gijang songon parangongos ni alugu nagugu mamulus. Gabi digohi ma sadok bagas huddulan nasidai. Jadi tarida ma dinasida suman tudilani api namar jillam disonggopi ma ganuk nasida gabe gokto di parbadia manasida saluhuna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangalehon ni todii tu nasida makkatahosa alai adong ma aka Yahudi na maringa di Jerusalem halak na daulat sian saluhuna bangso na ditoru ni langit alai dinamasa suarai marpungu manatoropi. Jadi tarhalomong manasida ay ganup ubege nasida makatahon di hata nabi. Jadi tarmalima nasida saluhuna jalalongang akanin nama dah halak Galilea saluhu nasida nama katai bahasa ganup hita ubege di hata hasomalat tabi halak parsia dohot media dohot elamit dohot akan amaringan di Mesopotamia, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia, di Frisia, dohot di Pamfilia, di Tanah Mesir, dohot di akalua Libya, natukan Kirene, dohot halak Rom, namaringana di son, akala Yahudi, rodi aka perguru aka halak Kreta dohot halak Arab di hatat tabido itabege di hatahon nasida aka ulaun habal gaun ni debata. Jadi tarhalomong manasida saluhuna jutbe marohana akanin nama sama nasida namar huwa doi ulaning alai mangicahido nadiba akanin nama gok anggur natonggido nasida. Di sido saha ni turpukta di parminggota sadarion minggu parningotan di hasasaur ni toddi parbadia na mangigil topik huaso ni toddi na pasadahon kuasa roh yang mempersatukan jala takas do pera ala memang adong do tarsurak di hita topik songoni nang patik lau songoni do nang introitus natolu rumangi sasitonga marastuad doi wahado asa
Sapanata pa kita tujulu na sinaoran ni toddi ni debata, naginohan ni toddi ni debata, asanasada maradupun na asing, makilalahon, adong parasingan nabi, alay laus uduma, sude nasada maradupun na asing, makajongjokon parasingani, laho manupahi akka na asing bido, asalam sedahita. Amin. Itu to. Sa sitong na sesederhana ido. Mulo na yung talapatani. Hasasaur ni toddi parbadia. Di bagasan mingguta sa dario. Jala memang hasasaur ni toddi parbadia juga cenderung hendak memakai intelektual, pikiran, rasio na dong dihitabi alay ko ditoru ni huaso ni toddi parbadia doi. Alibi keinginan dan kegiatan yang selalu mengupayakan apa yang baik untuk menanamkan dan menghadirkan kebaikan Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Ansih menjadi bagian integral yang tidak terpisahkan dari rencana dan rancangan Tuhan. Na pinodahon jalan nabi nagabagahon ni Yesus Kristus taga mana iman tuan wagijang ahro tahi diduk di si di somamu jolo paima di tongos damang madongani hamu taga di tongos damang na madongani nasia di Lukas 24 ayat 40 sia ahadu di ulah nasida ngongong do makatahatai do makatadongad do buse saudo dao naluri imago de tetap ada di dalam diri setiap orang, apalagi nunga jojot talaki rap doho Yesus Kristus ditikina mengajari Yesus Kristus, masakan tidak ada yang tinggal dung manai mana tuan wagijang dangin wae dang mungkin dang adong nanggo pala ipos na perbuini persauran na perbuini pangajarion di Yesusi mulut ajano di Lukas 24 ayat 40 sia saat ayat 50 itu kegiatan-kegiatan yang membangun ketika akan menerima kuasa pas sahap ponoton ni toddi parbadia sumahapon rohanasida sumahapon ngolunasida sumahapon ulaun nasida asamar sangap debata asamar guna ulaun nai asamar parbui ulaun nai asamar guna ulaun nai maradopon akahatoropan maradopon di tonga-tonga ni komunitas dohot aka perpunguan asa unang gabe pertutukan imana asa unang gabe si bociri akadosa ibana. Apa yang dilakukan? Berdoa. Coba juta jahat. Asal unang gabe heran nomor puluk tu. Lukas 24 ayat 40 sia. Hari di si. Jala surwokuma songgo tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai miyam mahamu di hutaon. Pami paima di solukok kamu hagugo na siya gijangi. Mia di hutaon marhua masuk tu Jerusalem, masuk tu bagas joro ni Jehovah, mare de mamuji Jehovah, martangiang mangodihon pasahato pagidon na tu debata. Kegiatan-kegiatan yang membangun selama ini semasa mereka bersama-sama dengan Yesus sampai pada Yesus Kristus dalam kuasa Roh Kudus nama naik tuan gijang roh ibanu tonga-tonga ni portibion marhite-hite akatadda songon nakaning na kucahau di tonga-tonga itu alani di hamu amanami dohot inanami na hinaholonga di bagasan Kristus Yesus. Ba memang hobbar tutur pujamita nasaha tu hita di bagai sa tikyon arong do hal-hal na paling prinsip na ikon hanguluhonota na ikon parrohahonota nang pesasitong na porsyado hita kuasa Allah memiliki hak prerogatif untuk merubah setiap orang alay arong do nasutar paube. Mulu di hala Israel ujui di guari di
tegar tengkuk ninna. Molo dihita si jogar rukung. Manangape sa di padodongan na, tu soporsiaon, hola pola pikir na negatif itu setorus suat di uto-uto na. Tak kaya mampu melihat dan menerima sebuah perubahan-perubahan mendasar dan yang besar di dalam hidupnya. Sehingga di dia peimana maringanan, nang di tonga-tonga ni luhutan nong maju, nang di tonga-tonga ni lua nong maju, tetap dia berpola pikir primitif dan bahkan mungkin barbar. Nang penang torang di BG, songo dia do pangajari do panugu-nugu ni Yesus Kristus di bagasang ngulu ni akadonganna, bahkan nunga di ida imana halonga ngabolu na pinatupa ni Yesus Kristus, alay selau do rohano pikiran na. Ima ka pola pikir na destruktif. Arong duin wai bisa jadi. Ngasong na hidup na diso. Akala kereta doh satu rusna jadi terhalomong ma nasida saluhuna alai jutbe dorohan ngatar halomong alai jutbe dorohana. Ada apa ini? Nani los di bataro kapangalahui mas bisa jadi asa terjadi perubahan nih, asa adong terjadi, asa adong masa di tonga-tonga nih ngulu nih. Jolma di sisi ngitanong on bahwa memang apapun yang terjadi pasti ada perubahan-perubahan. Pola pikir, bagaimana dia menerima, bagaimana dia mengaplikasikan, bagaimana dia menginterpretasi, bagaimana pula dia akan menerjemahkan dan mengimplementasikan dalam hidupnya sehari-hari. Nama huwa di nasida, nama rahata, lo bisa saplonom hatai. Nama bu, hidupan. Menangisi hamu kamang do taming na perminum di bagai setikun nolu si pata mabu heado hamu marhata na asing songon na hina tahun ne si Petrus doho akadongan na marjamita pola lubi si saplonom bahasa di hatahon na sida arong doi dan arong rake itu. Yodo saya dan naikon, idota. Memang saya arong-arong dua kapola pikir na si songoni. Lawang guturi daong, tidak. Sekalipun ada rencana mereka lawang guturi, mau menolak kegiatan-kegiatan kuasa Rohul Kudus. Alai ikut garis bawah horta do. Manangah pe hagogo dia pe kuasa-kuasa apapun. Molonung lomoro hani debata tung naso jadi habatan di mana ngah pe nagogo dia pe kuasa apapun habisuhod dia pe akasakap dohot rancangan rencana Tuhan itu tahe hagogo dia pe jadi memang itu dah di Romuelu ayat 30 sia saharudi ayat 30 lalu 30 sia itu jelas itu. Supaya kita tidak melempem di dalam iman percaya kita. Ketika kita memberi, ketika kita melakukan hal-hal yang baik, ketika kita mempersembahkan persembahan syukur buat kemuliaan Tuhan, buat pengembangan pelayanan di tengah-tengah gereja ini. Sekalipun ada sedikit banyak yang anti terhadap hal-hal seperti itu, gudang kui. Alaidak habatan nisudi. Patulusonna, pabulusonna, paiyasonna, patureonna, marhite-hite, huasoni, toddini debata, asa tung lempos situturo hatta, mangulaho sadok lomoni rohani debata, termasuk mangulaho sadok ulau persuruon ni debata marhite-hite toddina, termasuk songon na pinatupani aka apostel dison, marjamita, nang pedang apalai ujung ni hatadida ni toddini debata, tidak. Dada holam marjamita songon na hulahu di bagas tikyo. Dada holam makatahon hata glosolalia. Tidak sesederhana itu kuasa Roh Kudus. Alai saha do tu namanirang ring-ring doho ate-ate.
Hobartu na sinuirakun, hobartu na hinatidako de panura heber. Kuasa firman Tuhan, kuasa Roh Kudus. Manirang ring-ring doho ate-ate. Tumajom sian, podang si dua baba. Pikiran apapun yang ada dalam pikiran kita, akar pahit apapun yang ada di dalam hati kita, semuanya bisa dipisahkan oleh kuasa Tuhan. Na mangula jala mangolu di bagasan rohani ganup akajol manatu mangi hocca na pinaborhana di bagasan ngolu persitutuon na mangula jala marhubas di tongani akaulon na ganup marsada-sada hobar tu si leho-leho ni debata. Si leho-leho ni debata tu si Petrus doho tu akadongan na asing makatahon hatani debata jala adong huaso na sobuy haabatan di manangise laho patorak kono. Itu dah, na pinatorang ni tod dini debatado. Ubahin na wuy, diatusi. Nang pedang sesederhana interpreter huaso ni tod di parbadia. Bukan hanya sebatas seseorang yang mampu menerjemahkan dari bahasa Inggris ke bahasa yang lain. Lubisiani dope. Gerakan juga bisa diterjemahkan oleh kuasa Roh Kudus. Pamerengat tapi boy di terjemahon huaso ni toddi ni debata. Hataku pe boy ta terjemahon diterjemahon huaso ni toddi ni debata. Gabe borhat tita setonga-tonga ni ulonon dada holan mamaritahon. Dada holan makkatahon. Tabu jawitani padita siraiti. Tabu bigio hola bigio do dada hola sebatasi. Dada hola sebatas dia mengerti dan paham apa yang disampaikan, tetapi dia menerjemahkan dalam bentuk perbuatan dan kegiatan. Amin. Ido huaso ni toddi ni debata. Alani takas di dokoni di Rom 12 Rom dunai. Saya ada Korin 12 ayat onom saharu dia ayat walu. Iya, ragam do hagugun, ragam do si lehon-lehon adong dihita. Adong do nabuy makatahon. Adong do nabuy dilehon mangajari. Adong do dilehon nabuy manupahi. Adong do dilehon nabuy marpilian. Adong do nabuy dilehon pamasukon pilihan na otik sosadia tu bagasan amplop pilih pesta gotilo. Ala memang dak sanggu pau. Doho pin emas na belgai. Doho tas na marmengo-mengoi. Odo na buy hubat Tuhan. Om mapili aku. Om masileho-lehoku. Adong don na iko mangaleho pilihan na marhite-hite NN. Alidang adong ipos-ipos na nasi. Adong do ya katiki na berpudio. Sian NN ninna ala wisuda yang nakonna natari di UI asa habotowan sian ise NNO iba di medsos selamat ya nak engkau wisuda ninna tidak sida dui tarorato nang pesa situ nadang apala di sibe hita itu teh ala yang go udah angka surat-surat nih rumang-rumangnya ke angka kau rikok dulu deh. Nah, ibarat kamu dong lupa dita sirai isi, dita saus sirai mengapa satu pilihan dah. Tanggung jawab dui. Sebagai bentuk tanggung jawab kita kepada Tuhan kita harus transparansi. Dang nagabe naik marmang makon. Turaham na buhumang makon 200.000 dulu lihat. Meribakon na adong dihamu nabi. Itu tahe? Itu. Alay songo padok ni amaksiani pernakaningan itu. Ahado boy bahenoku laho memeleho pilih aku laho pahe bakon pakobosu di tonga-tonga ni huriau manang namar hite si sipe huriau manang namar hite namanuhor ahado tak kay nakani pada dia kasih si lelengi. Meng nayam go tapi huriau manang dak polariko dia wam go tei sedia memudal 150.000 sedia argana 500 no tolor 50.000 huriau dak pola dia wininna. Tidak apa-apa. Bagus itu.
Alana memang manang nasongo dia berpikiran ni jolma songo pikiran ni hala jahuri nak kaningan yang memikirkan hal-hal yang negatif tentang apa yang sedang terjadi akan ditahirkan, dipaias, dipaune debata. Jada tahapor syaido dalalau paune honi anon hata parpudi lau pangujungi di parminggu tau. Natai deho rap nasa nani lehomi tung nasu jadi ucatokui dang mari posipos be Tuhan tangi aku kamu mahuriai dohok panitia asa torang-torang tigor-tigor idu hadaridan natini roni toddini debata alai molo gabe dia hado guarna itu kan alai mulu gabe disalahgunahon panitia perhalado doho pedita sirait anggui dusena bulum mai haru dibege hamu si Ananias doho Sapira anno budo jahau munai dulon ni apostel 5 torusan ni turupuk jami tau bernazar kepada Tuhan. Nungen yan apala luja o manuratto dohot amang pedita resok taringot tu janji iman dohot pesta gotilon songon nasorong do be pakkorhonen naraku do iber kamu do ka dititingi sampai 2 minggu paduduti aku to yang na minggu ketiga benon na musei taringot tu janji iman taringot tu pesta gotilo jala memang ido todina siya mula na siya na jolo nang berubah-ubah bentuk-bentuknya. Balam maju kita tong, balam maju matong perbuatan doh tindak-tindak itu teh. Bangulun waeng merpesta gotilo kita, anggo pesta gotilo dangarok salana di si. Itu murni dari Alkitab. Mari kita baca itu kitab Imamat. Bagian ni tod di parngoluon, tod di parsaoran ni jolma doho debata, namar ningo sudi akasi leho-leho padugun-dugun ni debata. Kalau kita googling itu, Hari Raya Pondok Daun itu identik dengan pesta gotilo. Sudah membuat pilihan dah, sudah membuat perbu ini nguluna, bain hasangapon di debata. Bah memang atong angguna uji ido si panganon ni, alak lewi keluarga ni paditan waing. Alani dak pola si hepek konotto ni. Omma panganommu paditan naminin na lewi ibuan tu bagas joro ni jahubai atur mak pature-ture mak padenggam mak suka-suka mak cukupkanlah ali-ala adong durupani festival sekolah minggu distrik Walu DKI Jakarta ala adong durupani festival sekolah minggu PGI DKI, Provinsi DKI Jakarta, bari kok dora. Si namuk tu si hidup tahe. Si dia anggo sosial. Katong pudi munai, katong pudi majolo tahe istilahnya. Baidu dah. Si kita tu hita tu. Huaso ni tod dini debata tu, ya. Dalam bentuk apa kuasa Roh Kudus akan memberangkatkan kita? Dalam bentuk apa yang aku terima? Dan itu harus berbeda. Songo parasingan ni saplonom lobi perhataan. Jadi itu saya lapatan ni huaso ni tod di perbadia hasasau ni tod di perbadia. Ternyata kita berbeda. Kita mengakui bahwa ternyata kita berbeda dalam segala hal. Dalam pola pikir, dalam bentuk badan, dalam bentuk wajah, bahkan dalam bentuk isi dompet dan pundi-pundi. Kita berbeda semua. Alai tabbani huaso ni tod di parbadia akan membawa kita, akan melahirkan dalam diri kita teologi berbagi, teologi keseimbangan. Jidang hapalan dapat pudio B istilah subsidi silang. Dang hapalan dapat pudio B. Jaladang satu gereja mengajar honi. Yesus Kristus dewata ilo na mengajar honi.
Di mana kebetulan kami mengigil tema di pesta goti lauta. 2 Korin, pigana ketahi. Walu esap 5. Si peop na gudang, dang marlubi-lubi. Si peop nautik, dak kurangan. Unang arong na marungutu, unang na magkagijak ko na binanabi. Semuanya kita sama di hadapan Tuhan. Holani ado kalubiaku di lo Tuhani yang menjadi kelebihan daripada tanggung jawabku. Itu wasun itu dini debata di kita. Apalagi mulut aja anak kaningan epistel na sahat tu hita. Songo dia do wasun itu di debata korelasi kuasa pencurahan Roh Kudus terhadap seorang Yusuf. Itu. Dan memang ternyata sebelum firman Tuhan itu, Tuhan sudah berjanji kepada Yusuf, aku akan menyertaimu pos roham. Alani suku-sukun isedo nani donganan ni debata. Isedo na tahu nasi nodangan ni toddi ni debata. Isedo na tahu nani ramotan ni toddi ni debata. Nuaing mingguta parningotan nama. Marningot haburjuon, marningot habalgaon, marningot hinadenggan di waso ni toddi ni debata. Nama naripari saha turingring doho ati-atetta. Na ikut tarida takas di bagasang ngulutta si ganupari. Marhite-hite hatakku, pikiraku doho pabayenaku. Otik manang nagudang. Manang na marhite-hite lelang, manang na marhite-hite napapunguhod dana, manang na marhite-hite paleduk ko si majaloku pasahatu piliaku tukatong pilian nanyo jorhon niya akasitua nami manang na marhite-hite hupataru tu bagas joron debadiei tujolo piliaku. Itu semua akan dibersihkan dan ditahirkan oleh Tuhan. Itu dah. Asamar gunai, asamar lavatani. Ainang pesongo dia belgani piliatta. Mulusian gutu-gutu ni roha do tapasahati tuk somar gunai. Ali tuk songo dia piliatta. Mulu di bagasan roha nama dok mauliate. Belgado pakorone. Alanita coba memberikan sebuah improvisasi marhite-hite panitia. Pesta Gotilo di Bagasa tahun 2024. Mudah-mudahan ke depan bisa semakin berubah, semakin teratur, semakin enak. Dak suha-suha ni pikirat dah. Ale hobar tu panuturion ni debata. Mulu pihak kegiatan kita di Batupa, akka panitia di Bagasa Tikyon. Tahalat cuma kamang tamina. Tatangyakom manasida. Jala tahokok mah ulau ni huriata. Ai ido hataridaan ni huaso ni debata marhite-hite toddi parbadia. Tidak cukup hanya dengan kata seperti yang disampaikan oleh Petrus dan sahabat-sahabatnya. Tapi lebih daripada itu. Jalataida molotajaha saha rodi ujung ni biddu duaon. Itu yang harus dan akan selalu terjadi. Saha rodi ayah 40 itu. Laos ido mulani hajongjongan ni huria. Laos ido hataridaan ni huria najinonjongan namarujah tu toddi ni debata. Ganupari martangiang. Ganupari patupahon partangyangon. Jala pernah punaomu doi. Milikku adalah milikmu. Milik kita adalah milik Tuhan. Alani dihuaso ni toddi parbadia di bagasan minggutta sadario. Taloas madebata hobar tu fotum introitus nasaha tuhita. Jala lehonokku ma tuhamu. Toddi doho roha nai baru. Tajahaman non fotum nasaha tuhita
lehonokku ma tuhamu todde doho rohane baru butokku ma roha batu siad dirimu. Bagaimana itu bisa terjadi? Mari kita undang kuasa Roh Kudus melalui latihan dan frekuensi, meningkatkan frekuensi hubungan kita dengan Tuhan di setiap waktu. Dengan membaca firman Tuhan kayak itu, madohoti per minggu songon nadat di bagasa tikion, madohoti akapar tangyangan napi natupani huriata, doho lan akana asing. Itu akan meningkatkan frekuensi hubungan kita dengan Tuhan yang melahirkan komitmen-komitmen untuk melakukan banyak hal. Tahapan-tahapan yang besar dalam memajukan pelayanan gereja HKBP Pasar Minggu. Amin. Mertangyang maita. Ali de bata Jahuba amanami, mauliati matuhan di pasahak rohanami tuho didongani asini roham hami, sahak rudi obas tikyon. Mauliati ma di parsauran nami, namar ningok dohami li Tuhan di huasom, burjum dengan nibasam, marhite-hite di perningotan hasasaur ni todim todi parbadia. Lomodo roham ali Tuhan di luhutan yakana badia. Napi narbadia mudohami nuai nang pe marasing panatapan nami, marasing nang pangatusyon nami, marasing nang pikiran roha doho sude akan adong dihami alemar hite-hite huaso ni todim disodangi mahami para singani gabi huparhasia kami laho manupahi laho marparsauran na dinggan songon na pinasaha umar hite-hite Apostel Paulus sada do pamatang alay marasing nang saluhu na ruasna tung sotardok ruasna sada tu akkana asing nama dok audo na sumitong audo na porlu sudi do porlu di ho ali Tuhan ay hodo pamatang na tutui hamido akaruas ruasmu manang aha pinabui hupatu pahami gogo pikiran doho si bahenon sudi mahami ali Tuhan masih hokopan masih tupahan nasada maradopon na asing sapa natapan marnida dau tuculu laho mangyahi akan muli di tonga-tonga ni ulaon pakobasion ni huriam HKBP Pasar Minggu alani marhite-hite huaso ni tod di parbadia nasaur di tonga-tonga nami lam tu serep nama rohanami, lam tu ringkas nama hami laho marpilian, lam tu api nama parsauran nami, jala lam tu tadi nama ulaon pakkang uluhonon nami di hatam nabadiai. Alani pasu-pasu masude, ruas ni huriam naro di bagasa tikyo. Asagabi pasu-pasu hami, diaka na di humaliak kami, tarlumubi diaka ulaon, nong pinograpron ni huriam hagayu Pasar Mingguon sian akasikola minggu saha rudi namatua lansia amanang ina atau mau lihat ma dihuali Tuhan saha diho mahami nangakaruas ni huriam huwa kami ditangyang nami asa odi honom munasida saluhuna dia ke ulauna namaragami ulau di pasar di kantor martiga-tiga guru pangajari polisi TNI doho lan akana asing saluhu neli Tuhan si lehon-lehon na siya kodoi laho parhasyangon na majalo akapasu-pasu anggia mali Tuhan ulaw negabe matamual na tonggi ni sa dinasida haba ora ni pasu-pasu siya ko si halat sonon na doho si parsaulihon na sida bahin sangat doho marhite ulaw ngulu si gano pare ajari mahami sa luhu na madok mauliate tuho dina sa luhu na huwag kami karuas ni huriam na tongo di bagasan parsahito na li Tuhan asiroham jama pamatang ni sudia karuas ni huriami siya nau me sahat tunatumunga di hangaluton na adong di pamatang di roha ng pikiran na sida Tuhan asiroham apeho tangamu na labo jala na sunba diyay mamasu-masu na sida paso-paso oba naksipangano na sa gabi parhitia mo mga lehog gugu mabubu sahi siya pamatang na sida bi dia kana marlas ni roha di bagasan na sa minggu marhite ulap tahun Tuhan asiroham patod dito tu bagasa roha na sida sa luhu na martaba umur moru donang ari-ari na sida atong asima roham ajari na sida mamake partikian asing ni namakalason gajang ni umur
na pinasaha mo tu nasida. Akaruas ni huriam natar pasu-pasu di bagasan na sa minggon marhite-hite akayanak ko na pinasaha mo tu nasida. Keluarga manurung boru huta barat, keluarga butar-butar boru marpau, keluarga pajaitan boru sigalingging, keluarga si mainhuruk boru pardosi, keluarga si mare-mare boru na 70. Manang adong dope nasuhugwari hamil Tuhan. Asiro ham pasu-pasu nasida. Pasu-pasu anak boru na pinasaha mo tu ganuk keluarga. Ibur magudang makaposo-posoi. Lehon habisuh do tatao dinatorasna. Tabaya ka pasu-pasu. Asa adong parhasyangon natorasna. Pagudang-gudang akayanak kon na pinalumay homo dinasida. Tarlumubi. Ajari akanatoras nabi. Makkalaputi hatam doho parsauran na doho to. Asa anggia diajari akayanak kon nami diajar na siyakko. Asa anggia gabi si walas ni roha, si pasu-pasui di keluarga tarlumubi di tongan ni huriam. Atong mau lihat ma di ho Tuhan. Saha di ho mahami. Paborha mahami di bagasad dame. Jala pakyo nami partikian na pinasaha mo bain sangap di ho. Amen. Tapasaha mapili at tatujulu, tapuji ma Tuhan ta. Sungguh Tuhan minadi jolomon, uton dini debataki. Uhi pagi mudura
Deo naik tolu jong-jong mahita. Martangiang mahita tapasahak mapeliata tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dengkat dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma sien na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na hutus di culum. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajao muli tonga-tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami, nasotarasam do godang ni sileho-lehom mudihami, todim na badiai di lehokotu hami jolma, sumonggopi hami na leaon. Na umargaido di lehokotu hami, jalagumudang doi sian Portibion, doho sian pangisina sude. Ope, mauliate marohanami, jala pujion nami maho alani sude habalgaon, dohot hamuliaomu, naung pinapatarmu tuhami. Saya lehon matod di parbadiai tuhuriam, akkanaolo mangihutto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatottong hami mian di barita naulii. Aletod di parbadia, sai pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan jala masih haholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami asa hutad dahami akadosa nabalga doho na met sipa sidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami asalam badia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbahek kami saur di bagasan huria nabadia nasasadai. Sayo dihon jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai si leho-leho tuhuria, asalam gadda torop ni akaparbarita nauli, dohot pangajari, dohot para siniroha, nama maritahon habal gaumu di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi, asa tau nasida saur tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan natarpodum, jala pargugui akan nagalik. Saya songgoti ma akan nanaeng, saya songgoti ma akan naneang, doho natakang meroha. Asa ditinggal honda sida hasahatun nabi. Saya parrohai akan nabujok roha, jala apuli akan namarsak doho nadangoli.
asa unang dirupa-rupa portibion akka na manguluiho. Say tata mana targogo doho na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseaw di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus jalamian maho di bagasan na sida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi panguhum dohot akka raja. Asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari na sida ari paruhuman sugut. Say patugu haporsiaw nami. Asa totong huingot tami naung sesa dosa nami. Jala buanommu hami tuhanguluan sugut. Say sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang malakke dagingon. Panguluommu domuse. Asa masuk hami marnida di bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banwa gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say sao malomon roham di banwa tongaw songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesa madusa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu na syed debata mula mahamu di bagasad dami. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hom madamena tutordim. Amen. Selamat hari Minggu madihita sa luhuk na, tuhat tama nama masu-masu hita.